Wena re te iwi, kua raukura, kua rauhuia katoa te karere i tēnei rā i te whakaaetanga mai a te Minita Whakawhanake Rohe a Shane Jones ki te korero ki a tātou, kei te whare pāremata ia i tēnei wā tonu nei, nō reira e taku rangatira Shane, tēnā koe, mihi atu ana ki a koe. Kia ora, tēnā tātou katoa. Tuatahi e hoa, e karanga ana a Winston Peters kia mahi tahi ngā tari kāwanatanga ki te haupatu i te māhorahoratanga o ngā whakapōauau paheko, synthetic drugs. Kei te kī a Nāhinara, ngohengohe noa iho koutou o Aotearoa tuatahi o Reipa o te kāwanatanga. Pēhea ō whakaaro? Ā, hei aha noa atu ngā pahū mai te Rōpū Nāhinara, e hia noa atu tau, eke atu pea i te iwa tau o rātou tēnei take e tārewa ana o rakau tētahi aha rānei i tino oti i a rātou. Engari tika tonu tā, tā Winitana, ā, ko te hunga e whakawhiua ana e te ngārara nei, ko te nuinga o rātou te hunga noho kore kāinga i runga i te taha o te rōri, i raro i ngā paraikete, i runga i te Tiriti, ahakoa tō rātou pōhara me kaua tātou e waiho ko rātou kia patupatua tonutia e te ngārara nei. Me te aha, he mea pai kua whakapuakina e Winston Peters tēnei take hei whakaarotanga mā ngā tari kāwanatanga. Engari kei te haere a Winston Peters ki Amerika ā te mutunga o te wiki nei. He aha ko ia te kaupapa o tana haere atu ki reira, e te Minita? Ā, mō te wā i tū ai a Winitana hei Pirimia, nāna i whakatārewa i wāna haerenga ki rāwāhi katoa, nā, e pūputu ana te tini o ngā tāngata e hiahia ana kia haere ake a ia, kia haere ake a ia hei, hei reo, hei kanohi mō Aotearoa. Ina haere atu ki Amerika, maha tonu ngā take hei kōrerotanga māna, ahakoa ko Singapore hoki, ngā kaupapa tauhokohoko, ā, ngā kaupapa e oti ana i a Ron Mark mō ngā rererangi, mō ngā rererangi hou, he pū kei, he pū kei runga i aua rererangi, ēnā momo take e kore kāore ka whiriwhiria tonutia e Winitana, ā, me tō mātou mataku kia kaua ngā huatau me ngā taonga e hokaina ana e Aotearoa ki, ki Amerika e, e hakararurarungia i roto i ngā mahi ārai e, e, e whakatā, e, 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 e whakaterengia ana e, e, e Trump, arā ko ngā tariffs. Nā, ka nui pea ngā kōrero mō Winitana, me kōrero mōu i a ia nei e te Minita Whakawhanake Rohe i te tai o Poutini koe i ngā rā tata nei e kōkiri ana i ngā kaupapa maina whenua ki roto i te tai o Poutini hei oranga mō ngā rohe o reira. Engari, ka pēhea te 855,000 hekatea whenua tāpui o taua rohe? Ka, ka raruraru ērā momo wāhi whenua i ngā mahi maina nei? Ā, me mōhio tātou, me mahara tātou, rō anō ēnei momo mahi e whakahaeretia ana i roto i a Te Tai Poutini, arā, te haukerikeri i te whenua. Engari tika tonu, kei konā anō wētahi wāhi me waiho kia takoto wehe kē, ā, kia rāhuitia, kia whakapūmautia ai te rāhui, kia kaua te taiaha rānei pā ki ēnā whenua. Otirā, ko tāku e māharahara neki, pēhea oti ngā whānau e whiwhi oranga ana i roto i ngā mahi māina ki te, ki te Tai Poutini. Pai, Tai Poutini. Take tēnā ōku i kōrero ai, e kore mātou tō mātou pāti e pai kia whakatahangia mārikatia wērā momo mahi. Ā, tērā pea e, e taea, ā, te poipoi i te whenua, engari te whakarite i ētahi wāhanga o te papa o te whenua hei haukiri, hei, hei, hei haukerikeritanga, ā, mā ngā kamupene mahi maina. Tā te mea, e hia rānei ngā whānau e ora mai ana ia wiki, ia wiki i ngā hereni e puta mai ana i aua mahi. Nā, e karanga ana koe kia kopoua, kia tohua he uri nō Aotearoa ki te tūranga tāhuhu rangapū o Fonterra, ko te painga atu pea e te Minita mēnā rā he Māori taua tāhuhu rangapū, engari he aha i pēnā ai tō karanga, he aha hoki te hua o te whakatū uri o Aotearoa ki taua tūranga ki a tātou o te iwi Māori? Ā, māku e mea atu ki a tātou te tangata tuatahi nāna te, te tūranga niki i pupuru ko Craig Norgate, otirā i mate wawe, mate ohorere, ka mutu muri mai i a ia i tae mai tētahi koroke mai Canada, nā, nō ngā tau e whitu, e waru pea, ko te tangata e pupuru ana i taua tūranga tumu whakarae nō he Tatimana. Nā, kua eke pea māku e titiro ki te wā me akatū e rātou tētahi tangata nō Aotearoa ake, ā, māna pea e tō mai i a Fonterra kia kaua rawa e tū wehe kē i te hunga kaipāmu, kia kaua e tū wehe kē i ngā hāpori kei te tuawhenua. Koia tēnā tāku e hōhā neki ki a rātou. Kua puta noa atu ōku kōrero mō te tangata ka ngaro. Nā, kua puta atu ia, kua makere mai tana tūranga. Ērā kōrero whakapātaritari ōku e kore e mutu. Ina tūpono ahau i ngā take pēnā e tika ana kia whakapātaritari ai ahau ā-tōrangapū, e kore ahau e tuku ki raro mō rātou. Nā, ki te oti i a rātou te kite i tētahi tangata nō Aotearoa, he tauira māku e titiro, e oti i tētahi tangata nō Aotearoa te whakahaere i tētahi kamupene pērā rawa te rahi. E te ahi whitawhita o Te Aupōuri, e mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere i tēnei ahiahi. Tēnā rawa atu rā koe e te Minita kua rangatira te karere ki a koe. Kia ora rā. Kia ora.